Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata radio ist'kirinaka, aka alwatanwa Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma wastatampi. Mä semanampi, mä sábado willta qhantatimpi, alaxpach Dios Awkixa churaskistu jakaña vida todavía aka uraqxana. Ukhamipansti siempre muntanwa Diosan arunakapa arsuña, Diosan arunakapa parlt'aña. Taqi khitinakatix aymar raxla parlt'astanxa jupanakaru. Walja walja chiqanakanwa utji aymar laxra parlt'asiri jilanakax, kullakanakax. Jay ukathawa aka programax wakist'ata, taqi aymar laxra parlt'iri jilanakataki, kullakanakataki, ukhamaraki radio ist'kirinakataki. Diosay ukhamax bendispan, aka alwatansti, waljaninakawa seguramente suyapxtaxa aka programa. Diosax jumanakar bendispan, waliki, jumanakax suyt'apxta aka programa. Jumaxa aka programa tuqixa yatiqtawa Diosan arupa, manq'astawa Diosan arupa, almamax ch'amanchasiw Diosan arupampi, ukhamax kunja kusisiñasa, jumataki nayataki jikisiñax may kutimpi, aka sábado willta qhantatina. Alaxpach Dios Awki ukhamax bendispan, kawkha chiqanakanxay jumanakax ist'apxsta, Radio Tercer Éxodo, jumanakaruwa may kutimpis, may kutimpisa arumt'anipxsma. Aymar laxra parlt'asiri jila kullaka, amigo hermano, kawkha chiqanakan sumax ist'ta, aka Radio Tercer Éxodo, jumaru arumt'ansma Señor Jesucriston sutiparu. Diosay bendispan. Ukhamax pacienciat'atawa, utjistu mä hora parlt'asiñataki Diosan arunakapa. Ukxarusti arumt'araktanwa khitinakatix ist'apxi Radio Red Wankani, Perú lugarana. Wankani, Perú, uka lugarana, juk'ampi lugaranakana, khaya Perú markanxa ist'apxta, kunalaykutix aka Radio Tercer Éxodo ukax mayacht'asiwa Radio Red Wankani ukampi, aka sábado willta qhantatina. Ukat arumt'araktanxa Jesucriston sutiparu, taqi khitinakatix ist'apxta Radio Red Wankani. 104 FM punto 3, ¿no? Jay ukham, ¿no? Kunjamaxis ukaxa, 104.3, jay ukhamachixay, pantjastanwa, pantjastanwa. Ukhamaxa, may kutimp qhanañcht'añäni, Radio Red Wankani, 104.3 FM. Khitinakatix ist'apxta uka radio, Diosax jumanakarux bendispan. Ukhamasta aka alwatanxa, mäkirakiwa Diosan arunakaparu sararakiñäni, kunalaykutix urax jalakirakchixay, y muntanwa aka Diosan arunakapaxa, chiqpachansa parlt'atañapa aka radiotpacha, y jumanakasti ist'apxarakim, munat jilanaka, kullakanaka, atencionampi. Ukhamax nayraqatxa, alaxpach Dios Awkita mayt'asiwayañäni. Jupaxa jakañ churchistux, jupankiw ch'amax, jupaw qullan ajayux, jupankiw aka qillqatanakas, y Dios Awkikiya jumarus nayarusa, aka alwatanxa bendisispan arunakapampi. Ukhamaxa, aka alwatanxa mayt'asiwayañäniwa, alaxpach Dios Awkita, oración tuqi. Oracionax importantiwa, ukhamax oración tuqiwa mayt'asiwayañäni, Señor Jesucristoru jak'acht'asiwayañäni. Dios santo, alaxpach akapach luriri Señor Jesucristo. Aka alwatanwa jumarux may kutimpi aka radiotpacha jak'acht'asinsma. Khuyapayasiri qullan suma Awki. Todavía jumax akan churasipkista aka uraqxana. Ukhamipansti, utjkipana tiempo, utjkipana horasanaka, utjkipana aka medio. Señor, yanapt'itaya, arunakam arst'aña, arunakam parlt'aña, aka qullan evangeliom yatiyaña, aka qhip qhipa mensaje awisaña markamaru. Jumaxstawa qillqatam taypinx sarapxam, ukatsti parlanipxam aka glorioso evangelio. K'uchut k'uch parlapxam, taqinir awisapxam. Khititix iyawsani ukat bautisasini, qhispiyataniw. Khititix jan iyawskani, ukasti condenatarakiniw. Sasaw jumax qillqatam tuqi arsuniwayta. Jay ukatwa, Señor, wakt'apxitu arunakamax yatiyaña, parlaña, más que todo, taqi aymara laxra parlt'asiri markaru, aymara markaru, aymara parlt'asiri jilanak kullakanakaxa, taqi lugaranwa utji, jisa, aka Bolivia uraqinsa, Perú uraqinsa, Chile tuqinsa utjarakiwa walja boliviano jilanak kullakanaka. Ukhamarakiwa Brasil uksa tuqinakansa utji, Argentina uka lugaranakansa utjaraki. Ukhamaraki aka Bolivia uraqina, uraqpachana utjixa diferentes departamentos, provincias. Señor, amt'asimaya taqi uka wawanakamata. Aka alwatanx Dios, may yanapt'it nayarusa, qullan arunakam arsuña, aka arunakam liyt'aña. Señor Jesucristo, nayax simplemente mä instrumentokwa uskt'asta, aka micrófono nayraqatana, aka radiona. Jumaw, Señor, lakaxsa amuyuxsa usata enteramente, katuyasma jumaru aka alwatanx, Señor Jesucristo. Ukhamarak khitinakatix aka radions trabajt'apxi, irnaqt'apxi, uka wawanakamaru bendicem, Señor Jesucristo. Ukhamarak aka maquinanaksa, Señor, awantkir tukt'ayarakim, Padre Santo. Ukhamarak, Señor, kawkir radiompitix mayacht'asipxtxa, khaya Perú wankani uka lugarana, Radio Red wankani, Dios, uka ist'irinakarus bendist'am, ch'amañcht'am, yanapt'am, entiendiyam aka arunakama. Ukhamarak khititixa dueñoki uka radiotsa, juparus bendist'arakim. Profesor Jubileo, juparu bendist'am, Señor. Gracias, ukhamaw mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru, gloria, honra churasina, ukhamapan, Señor Jesucristo. Bien, ukhamax munata amigonaka, munata jilanaka, kullakanaka, kunja kusisiñasa, jumanakampi may kutimpi aka radio tuqi jikisiñax. Jisa. Diosaw aka medio wakichi. Taqi aymar laxra parlt'asiri markataki. Khitinakatix ist'apxtaxa, kusisiñanipxtaw. Nayatakis bendicionarakiwa, jumanakaru Diosan arunakapa luqt'añaxa. Ukhamaxa, kunjamatix pasirix parlt'astan. Jichhüru aka qillqatanakax phuqasi, jay uka p'iqinchäwita. Castellanox satarakiw uka tema, ¿no? Tema. Hoy se ha cumplido estas escrituras. Aka alwatanxa uka temat juk'amp parlt'askakiñaniw. Pasirix mä partinakwa parlt'anipxsmaxa, aka programansti mä partimpi parlt'anipxäma, todavía utjaski bastante material, jutir programanakanxa parlt'asitakiskaniw jumanakampi, akapaspa tema, akapaspa p'iqincht'äwita. Hoy se ha cumplido estas escrituras. Jichhüru aka qillqatanakax phuqasi. Jumanakan jinchunakamana, nayranakamana. Gloria a Dios. Ukatakisti muntan liyt'asiña may kutimpi, pasirix liyt'astan San Lucas, jichhasti liyt'asiñaniwa Isaías y San Lucas. Ukampiw liyt'asiwayañänix, ukhamaxa, a ver, Santa Biblia, Santa Biblia, khitinakatixa Biblianïpxtaxa, jumanakax katupxamsa aka horasana, markt'asipxam uka textonaka, jan ukax anutt'asipxamsa, ukhamat jumax utamana mayampis mayampisa liyt'askäta. Isaías capítulo 61. Kuntixa Diosaxa janira Jesucristox todavía jutkän aka uraqiru, uka nayrjawa profeta Isaiasan lakap tuqi akham arsuniwayxatayna. Ukwa liyt'asiñäni. Capítulos 61, Isaías, verso 1 kat nayraqataru castellanon siwa akhama. El Espíritu del Señor Jehová es sobre mí, porque me ungió Jehová y me ha enviado a predicar buenas nuevas a los abatidos, a vendar a los quebrantados de corazón, a predicar libertad a los cautivos y a los presos abertura de la cárcel. Verso 2, a promulgar año de la buena voluntad de Jehová. Gloria al Señor. Diosax bendispan. Y aka versículos 2, uk mayamp liyt'a, a promulgar año de la buena voluntad de Jehová y día de venganza del Dios nuestro, a consolar a todos los enlutados. Diosay bendispan arunakapa. Ukhakamaw liyt'awaytanxa Isaías librona. Jichhaxa liyt'arakiñäniwa Evangelio de Lucas, pasiriw liyt'antanxa, pero jichhax muntanwa mä kutimpis liyt'asiskañaki. ¿Cuántas veces wakisiw Diosan arupax liyt'asiwayaña? Ukhamax pasirixa niyaw sanipxsmaxa, jumanakaxa utanakamanx liyt'apxätawa, estudiot'apxätawa, q'alpach capítulo 4 de San Lucas, Evangelio de Lucas. Pero nayaxa partes importantenakakiw liyt'asinktxa aka radiotxa. Tiempoxa wali juk'akïtapa aka radiona, jay ukhamipana. Ukhamaxa San Lucas 4, versículos 18. A ver, versículos 17, ukhat qalltañäni, akham siwa. Y fuele dado el libro del profeta Isaías, y como abrió el libro, halló el lugar donde estaba escrito: El Espíritu del Señor es sobre mí, por cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres. Me ha enviado para sanar a los quebrantados de corazón, para pregonar a los cautivos libertad y a los ciegos vista, para poner en libertad a los quebrantados, para predicar el año agradable del Señor. Gloria a Dios. Enrollando el libro, lo dio al sacerdote o al ministro, y sentóse, y los ojos de todos en la sinagoga estaban fijos en él. Verso 21, importante. Y comenzó a decirles: Hoy se ha cumplido esta escritura en vuestros oídos. Gloria al Señor. Dios bendispan, ukhakamawa liyt'asiwaytanxa, jumawa juk'ampi yaqha versiculonakxa liyt'askäta aka San Lucas capítulo 4 ukana. Ukhamaxa munata radio isch'ukiri, munat amigo, munat jila kullaka, wayna tawaqu, khitinakatix aka alwatanx ist'apta, tal vez mä pastor ist'askarakchi, mä iglesia sarayiri, tal vez mä diácono o algún oficio, ¿no? Waliki jistan jupanakaruxa, porque wakisiwa Diosan arunakapaxa ist'aña. Wakisiw Diosan arunakapaxa siempre iyawsañampi, respetompi katuqt'awayaña. Nayax aka alwatanx liyt'asinktwa Diosana qillqatanakapa, Santa Biblia uka tuqit liyt'asinktanxa. Janiw katktanti ni periódico, ni kunakasta revistanaka, jan ukaxa apaniwaytanwa las Sagradas Escrituras. Qullan Diosan librop apantanxa, ukan qillqt'atawa Diosan arunakapaxa. Jay uka tuqitwa aka alwatanxa liyt'antxa castellano laxrata, jumanakataki, jumanakasti utanakamanxa mayampis mayampisa liyt'apxam, uñakipapxam, Porque mayawjanx Diosan arupax sarakiwa, uñakipapxam qillqatanak. Parece que ukanjamakiw jakañax utji jumanakataki siwa. Gloria a Dios. Ukhamasti, munat amigo, munat jila, munat kullaka. Aka alwatanx ukhamax continuwt'añäni, niyawa payïri programanktan, aka mensajeta parlt'asisina. Jichhüru phuqasi aka qillqatanakax nayranakamana. Jisa, hoy se ha cumplido estas escrituras. Jay ukhamaw qillqt'ata Diosan arupax castellanuna. Hoy se ha cumplido esta escritura en vuestros oídos. Gloria a Dios. Nusparkayaw janicha, Señor Jesucristox pulpitutpacha, kunapachatix jupax Santa Biblia katunxa, porque nayra tiempox Bibliax k'irthapitan rollonwa, pergamino sutini. Ukat jupaxa, juparux churapxänwa uka Biblia. Aunque Diosax janiw necesitkän Biblia, porque jupaskan Bibliax jakkir Biblia, jupaskanwa aru. Pero sin embargo, jupax siempre respetuoso, ukatsti uka qillqatanakax jupan qillqataparakïnwa, profetanakaw qillqanxa, especialmente Moisés, ya, ukhamaraki los demás profetas, jupanakaw qillqanxa, Isaías, ya, Jeremías, taqi ukanakaw qillqapxanxa, Antiguo Testamento. Jichhax uka qillqatwa Diosarux luqtapxanxa, Nazaret lugarana, uka jach'a tantachäwina, púlpito lugarana, y kunapachatix Diosax uka Biblia katuqanxa, uka pergamino katuqanxa, liyt'añapataki, congregacionana, mensaje luqtañapataki, entonces Diosaxa, kunapachatix uka qillqata, uka Biblia, Santa Biblia, pergamino katuqanxa, jupax exactamente thaqtanwa, janarpayanwa, k'irurpayanwa, exactamente Isaías 61, kuntix liyt'asiwayktanxa. Uka parte jupax jikxatanxa. Ukat jichhaxa jupaxa liyt'awayi. Ya, mayat mayat yast jupax liyirpayi, kuntix Isaías profetaxa, janiras Jesucristox yurkan uka nayrja parlaniwayxan. Pachpa Diosawa Isaías profetan lakap tuqix arsuniwayäna. Pero uka arsutasti janiw inamayañapäkiti. Diosax arsuxa phuqhañapapuniwa. Jisa, qawqha maranakas aypaspan. Tiempoparu, horasaparuwa, qillqatanakax phuqasiñapa. Gloria a Dios. Entonces, jichhax Señor Jesucristox ukhamaw Nazaret lugarana, uka jach'a tantachäwina, no sé, qawqha, qawqha personanakay ukan tantaschina, inas 100, 200, inas 300-ächina, yo no sé. Uka sinagoga, uka jach'a tantachäwina, uka jach'a iglesiana. Walja jaqinakan nayraqatapan pulpitupach liyt'awayän Diosax. Paxsan nayaxankiwa Diosan ajayupax. Nayax khithanitätwa. Khitinakatix vicionakampi q'ala cadenan ñach'antataski, supayan q'al cadenan ñach'antataski, mä carcelanjama llawintata ñach'antata, ukanakaru nayaxa libertad churiri jutxa. Chuyma qhuluntata, chuyma q'ala usuntata, uka chachanakaru, uka warminakaru nayaxa qullariri jutxa. Gloria a Dios, gloria a Dios. Lo más importante, nayax jutwa siwa, kunaru jut sisa, para predicar el año agradable del Señor. Kunarakipach ukasti. Ni amuñjamäkit janicha, castellanonxa, año agradable del Señor. Ukax sañ munixa, nayaxa machaqa noticia apantxa. Nayaxa aka glorioso evangelio apantxa. Utjiw qhispiyasiña siwa. Utjiw salvación. Utjiw jiwatanakat jaktaña. Utjiw wiñay jakaña. Utjiwa machaq cuerpo. Oh, gloria a Dios. Ukawa año agradable. Ukaw machaq noticia. Ukaw machaq yatiyäwi. Ukwa apani Señor Jesucristoxa. Jichhax taqi ukanak liyt'asin jupax solamente sayt'iw khakama para predicar el año agradable del Señor. Chik chika versiculoru sayt'awayi. Porque ukat nayraqatarusti día de venganza ukax representxiw segunda venida ukaru. Ve, segunda venida ukaru ukax representxi, pero jichhax primera venida ukan ukhakamakiw para predicar el año agradable del Señor. Ukaru yast sayt'awayxix chik chika versiculoru. Nuspkayawanicha? Jisa. Diosax yatiwa kawkhat kawkharus qillqatanakax phuqasi jupan urunakapanxa. Ukatcha jupax llawthapt'awayxi Biblia, k'irthapt'awayxi, ukat jupax luqt'awayxi sacerdoter, ministror, khititix churkänxa uka Biblia, ukaru jupax luqt'awayxi, ukat jichhax jupaxa arsutati, arrustati, ukat jupax sixa, jichhüruw kawkïr qillqatanakatix liyt'awayktxa, jumanakan nayraqatamana, jinchunakamamp jumanakax ist'apxta. Uka qillqatanakaxa jichhüruw phuqasi. Jumanak nayraqatana, jumanakan nayraqataman phuqasi, jinchunakamampi ist'apxtax. Aka qillqatax jichhüruw phuqasi. Jupax sañ munänwa, aka horasaw phuqasi, aka alwatanwa phuqasi. Gloria a Dios. Jisa, uka qillqatanakax parlaskänwa jupatha, Cristotha, Señor Jesucristotha. Isaías profetas capítulo 61 ukanxa Cristot arsusinkänxa. Jichhax Cristox yast uraq qhanqxchinxay aka Nazaret lugarana, uka jach'a tantachäwina. Jichhax ukan jupax identificasi, uñacht'ayasi aka qillqatanakampi. Gloria a Dios. Kunjanusparkayasa. Ukpï jichhax uka tiempo pastoranakax. Ukpï jichhax uka tiempo jach'a teólogo chachanakax. Ukpï jichhax uka tiempo Diosan arunakapat yatxatata jach'a denominaciones iglesianakax, fariseos, saduceos, herodianos, taqi jupanakaxa jan entiendkäntix. Ukpï jan uñjañ puedxapxäntix. Ukpï jan aceptapkäntix, kunja llakiskayas. ¿Ve? Pero sin embargo, qillqataxa phuqasiskänwa. Jinchunakapana, nayranakapana, Cristox presentasiskän. Uka qillqatampi Diosan ajayupaw nayxanki. Isaías profetax nayatwa qillqasinkänxa. Entonces, aka alwataw aka qillqatax phuqasi, jumanak nayraqatan saskän Diosax. Nayranakaman phuqasix. Nayxankiw Diosan ajayupax. Nayaw khithanitätx Dios tuqit. Khitinakatixa carcelanjam llawintatäki vicionakampi, kunayman umañanakampi, thuquñanakampi, yaqha diosanakar sirviñanakampi, kunayman costumbres denominacionales ukanakampi. Entonces, nayawa ukanakaru jarariri, libertad churiri khithanitätxa. Gloria al Señor. Ukxarusti nayax apant machaq yatiyäwi, salvación arunaka, evangelio glorioso. Ukat jupax si, jichhüru aka qillqatanakax phuqasi. Khitisa acepti uka urasanx, khitisa. Walikiwa, gloria a Dios, walikipuniw. Entonces, jumätätasa Mesiasaxa, jumätätas Cristo ungido ukaxa, khitisanxa. Janiwa. Más bien qillqatanakax siwa, wal jupanakaxa nusparapxi. Ukat mayninakax sapxiwa, khitirak akasti. Nayxankiw Diosan ajayupax, khithanität. Machaq notist apant sarakisa. Aka Jesús ukax, mayninakax sapxänwa, Mariana wawapächaxay, José jupana, janir casadopkän, ukha wawaw todavía. Aka Jesús ukaxa carpinteron yuqaparakisa. Jach'a teólogos, sacerdotes, uka tiempo pastoranakax sänwa, aka Jesús ukast kawkhanyak estudiist, jiwasax estudistanxay, jiwasax titulonakanïtan, pero aka Jesús ukasti janiw jiwasax uñt'ktanti. Kuna seminarions, kawkha institutons estudipacha, kuna escuelans estudipacha. Parece que janiw ni siquiera jupax bachilleräkisa. Kunki qillqatax phuqasini. Wal q'aphisipxän, wal colerasipxäna. Jisa. Ukham siw qillqatanakax. Walwa jupanakax q'aphisipxän, colert'asipxän, ukatsti qalampiw k'upjañ munapxäna. Jumanakaw liyt'apxäta siguientes versiculonak. Gloria al Señor. Diosax yuspagaratäpxam. A ver, liyt'añäni. Versículo 28, San Lucas 4, pasirix liyt'tan, pero mayamp liyt'añäni. San Lucas capítulo 4, verso 28. Entonces, todos en la sinagoga fueron llenos de ira. Ira. Q'aphisiña, colera. O taqpach, taqpach khitinakatix tantachatäpxäna. Uka jach'a tantachäwi sinagoga ukana. Pastoranakächi, teologonakachi, sacerdotenakachi, ¿no? Uka tiempo. Khitinakatix intérpretes de la ley ukanakächi, creyentenakachi, fariseos, saduceos, yasta jupanakax mayacht'at ukankapxäna. O jupanakax jichhax walwa colerasipxi, akanx siwa llenos de ira. Jichhüruxay ukhamaw creyentenakax. Yasta iglesiankaski wali phuqha, tal vez. Pero waljaniw yasta chuymanakapan q'aphisiski, colerasiski. Kunja llakiskayasa. Jumasti amigo, jila, kullaka, kunjamak sumax iglesiar sarta, Diosan utaparu. Diosan utaparux, aka tiempo, Diosan khitinitapax siwa, Diosan utaparux sarañasawa. Mejor awki taykäxañasataki. Mejor ciudadano tukxañasataki. Mejor vecino, vecina tukxañasataki. Ukatakiw Diosan utaparux, iglesiarux sartanxa, sasaw jischistu, Diosax aka tiempon khitinitap tuqi. Ukhamäpachati. O mayninakax antisas q'aphisirikiw iglesiarux sarapxi, colerasir, thithiri. Kuna tiemponktansa munat jila kullaka, amuyasim, amuyasim. Ukhamaw khä Cristo tiemponx kunapachatix Señor Jesucristox identificasin qillqatampi. Jupax apasinkan mä machaq mensaje, mä machaq vino, mä machaq yatiyäwi. Ukat colerasipxänx, kunki ukax machaq yatiyäwini, kunki ukax año agradable ukani. Nanakan pastoranakax janiw ukham yatichkistuti. Jupanakax seminariot sum yatsunipxi, janiw ukhamäkiti. Janiw ukampix jaquskiti. Janiw ukham yatichkistut sacerdotix, Anás, Caifás, ukanakax intérpretes de la ley, ukanakax janiw ukham yatichkistit. Kunki jupax ukham parlani. Khitis jupax. Wal q'aphisipxäna, colert'asipxäna, ukham siw aka versículo 28, mayamp liyt'a. Entonces todos en la sinagoga fueron llenos de ira oyendo estas cosas. Verso 29. Levantándose, le echaron fuera de la ciudad y le llevaron hasta la cumbre del monte sobre el cual la ciudad de ellos estaba edificada para despeñarlo. Oh, gloria al Señor, kunja llakiskayas aka qillqatanakax. Miri, khititix wiñay jakañ apanki, khititix salvación apanki, khititix machaq cuerpo ofrezki. Oh, khititixa machaqa noticia, evangelio glorioso apanki. Uka Cristor, uka Mesiasar, uka profetan profetaparu. Wali colerataw. Inas amparat waysupxch. Inas isit katuntapxch. Ukhama tal vez qatat suwayapxch. Ukhamaw jupanakax jaqunukupxi. Akanxa siwa versículo 29nx, levantándose le echaron fuera de la ciudad. Kunja llakiskayasa. Alaxpacha, akapacha lurt'iri Diosarux. Jesús sutini, janchir tukt'ata, qillqatanak phuqhiri jupax jutatayna. Jupax apanitayna buenas nuevas, machaq yatiyäwi, machaq noticia, salvación, qhispiyasiña, wiñay jakaña. Jichhax uka apaniri kusisiña, uka suma evangelio apanir Diosaruxa katuntäsin jupanakax qatatsupchi uka tantachäwita. Inas mayninakax ch'akhuntchi. Inas mayninakax sutichjchi. Carpinteron yuqapa, khitïtas jumax? Kunki ukham parlät? Janiw nanakan pastoranakaxax ukham parlapkituti. Uka jach'a sacerdote, khitinakatix paya kimsa titulonïk ukanakax janiw ukham yatichapkituti. Ve, jupanakax jaqunukupxi jakkir arur, wiñay jakañ Diosar. Jupanakax uka qullu patat yast mä warankhur liwintañ munapxi, ukan jiwphan aka Jesús ukax. Kunki jupax parlan ukham? Janiw jiwasax ukham yatichatäktanti, jiwasan doctrinasax diferentiw. Janiw ukhamäkit, kawkhat jupax apan aka doctrina, aka yatichäwi. Llakiskayaw, ¿janicha? Uka pachpa historiaw repetisi. Sapa tiempuna. Paqallqu tiempunaka utji. Libro de Apocalipsis, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, ukanx paqallqu iglesias. ¿Ve? Y paqallqu sapa iglesiataki utji mä ángel mensajero. Uka ángel mensajeroxa apanipuniwa mä machaqa mensaje Dios tuqita. Sapa iglesiataki, sapa tiempun. Jisa. Janit amtastanx khaya Mirq'i Testamenton Diosax mä urux sawayänwa, profeta Moisés jupa tuqi. Paqallqu urunakaw manq'asipxät jan levaduran t'ant'a. Janiw levadurax utjañapäkiti uka paqallqu urunxa. Ni kawkïr utana, ni kawkhana. Gloria a Dios. Kuns ukax significaskän? Ukax sañ munaskänwa que sapa paqallqu uru ukax sañ munanwa paqallqu tiempo, paqallqu iglesia, paqallqu tiemponaka, castellanox sata siete edades, siete edades de la iglesia, de Éfeso a Laodicea, siete ángeles, siete mensajeros. Entonces, sapa iglesiana, sapa tiempona, creyentenakax Diosan wawanakapax manq'asiñapaw, janiwa jaqin mezclantat arunaka, janiw levaduran uskuntat arunaka. Sin levadura, jan levaduraniñapaw, puro, palabra puro. Chiqa Diosan arunakapa. Kuntix Biblianki uka arunaka, janiwa k'ari, janiwa kuna jaqin doctrinanakapsa, jaqin yatichäwinakapsa, janiwa. Janiw kawkhat mistunita, jan ukax aka Biblian kuntix qillqatäki. Uka, uka. Ukaw jan levaduran t'ant'a. Paqallqpach tiempun, paqallq urun manq'asipxañap Diosan wawanakapax. O, pasawayxiw, walja, walja tiemponakaw pasxi, Éfeso pasxiwa, Esmirna pasawayxiwa, Pérgamo, Tiatira, Filadelfia, y hasta aka último tiemponqtan, Laodicea uka tiemponqtanwa. Entonces, aka tiempons lo mismo. Diosan wawanakapax manq'asiñasawa, suma q'uma t'ant'a, suma machaq t'ant'a, maná, uk manq'asiñasaxa, janiw kitantata, jaqin yatichäwinakapampi, janiwa. Así que, hermanos, ukhamaw kunapachatix qillqatanakax phuqasini Cristo tiempona, Cristompi, uka tiemponx Diosax säna, hoy se ha cumplido esta escritura en vuestros oídos. Jichhüru aka qillqatanakax phuqasi jumanakan nayraqatamana. Kunapachatix Diosax ukham sänxa, o, jupanakax colerasxapxäna, ukat Diosarux jaqunukupxi. Palabra. Wiñay jakañ churi Diosarux jaqunukupxi, uka denominacionanakax, fariseonak, saduceonakwa creyentenakax, yasta pastoranakapampach, pastoranakapampach, sacerdotenakapampach q'al liwinukupxi. Jichhürux uka pachpawa repetisi, uka pachpa historia. Jichhürux Cristox arux ukham anqar jaqunukutarakiw. Ukampis Cristox liq'iskiw, liq'iskiw. Jumax liyt'am. Apocalipsis libronxa akham sasaw si qillqatanakax, capítulo 3, ukan jikxatasi. Mire, kamsis Diosax aka tiemponxa, aka tukuya, último tiempo, Laodicea uka tiemponxa, Diosax siwa, a ver, liyt'awayañäni. Apocalipsis 3, ukan jikxatasi. Versículos 20, ukan siwa: He aquí yo estoy a la puerta y llamo. Si alguno oyere mi voz y abriere la puerta, entraré a él y cenaré con él y él conmigo. Gloria al Señor. Kawkhankis Diosax aka tiemponxa, aka edad de Laodicea, aka tukuy tiemponxa, kawkhankis Diosaxa? Janiw Diosax iglesia manqhankiti. Diosax jaqunukutaw anqaru. Jisa. Walja iglesianakaw jaqunukupxi arurux, Cristorux. Kunjamas khä tiempon jaqunukupxän ukhama. Tantachäwinakat janiw munapkiti. Aka tiempo Diosan arunakap kuntix Diosax apank uk ist'aña. Jupanakax siw janiw jiwasan doctrinasax ukhamäkiti, yatichäwisax diferentiw sapxi jupanakax. Pero sin embargo, Diosaxa akan todavía graciap tuq, khuyapayasiñap tuqix punkun liq'iski. Akanx siw nayax akax punkunkasktwa, khitis ist'itani, khitisa arux ist'ani. Khititix arux ist'ani, ukax jist'araniw punku, ukat nayax uka punku chiq manta, ukatsti jupampi manq'asï, jayp'u manq'a, cena, cena, jayp'u manq'a. Porque jikxatasxtan wali tarde horasana. Janiw aka mensajex, janiw aka Diosan arupax aka tiemponx desayunökiti. Janiw aka Diosan arupax aka tiemponx almuerzökiti. Janiw aka tiempon aka Diosan arupaxa. Janiwa, janiwa, jan ukast aka arunakaxa, cena, cena, jayp'u manq'a, último, último, qhip qhipa, tarde horas Diosana arunakapaw, chiqpach arunakapa. Diosax bendispan. Jisa, Diosax aka tiempon ukhamaw anqhanki. Ukat Diosax liq'iski. Munat amigo, munat jila, munat kullaka, janit jumax ist'arasma? Janit llawirasma uka Cristoru? Wiñay jakañ churañ muntam jumaru. Jumatakiw Diosax wakiyatayn machax cuerpo. Jumatakiw wakiyatayn janq'u isi. Jumatakiw wakiyatayn mä palacio. Jumatakiw wakiyatayna. Sitix jumax ist'asma, sitix jumax llawirasma, Diosax aka tiempon wakichataynawa mä suma manq'a. Mä suma manq'a, mä suma t'ant'a. Aka tarde horasa, jayp'u horasa manq'a, cena, cena, jupax wakichatayna. Taqi wawanakapatak khitiy jist'archini, khitiy ist'chini. Ukampis San Juan libron Diosax siwa, ovejanakaxaxa arux ist'i, arux uñt'asituwa, ukatsti arkapxituwa. Gloria a Dios. Aka mensajex, aka arunakax Diosan aka tiempo ovejanakapatakiw. Jisa. Diosax bendispan ukhamax. Entonces, ukhamaw khä tiemponxa Diosarux jaqunukupxän, kunapachatix jupax satayn qillqatanakax jichhüru phuqasx nayranakaman. Ukampis uka tiempo chachanaka, warminaka, uka tiempo jach'a pastoranaka, uka tiempo jach'a teólogos, uka tiempo sacerdotes, Anás, Caifás, uka tiempo denominacionanakax janiw munkant aceptañ uka. Janiw munkant aceptañ, jupanakax wal colerasipxäna, kunki ukham parlistani. Kamisarak qillqatast phuqasini. Aunque jupanakax yatipxän aka qillqatanaka. Jupanakax suyasipkän Mesiasaru, pero sin embargo janiw uñjapkänti, jupanakax q'ala juykhuratanwa. Jay ukhamarakiw aka tiemponxa, aka tukuy tiemponxa, Laodicea tiemponxa, waljaninakaw juykhurata, juykhu, juykhu. Ukham siw qillqatax Apocalipsis capítulos 3, Laodicea ukanx kamsisa. Jumax liyt'am, versículos 14, Apocalipsis 3, verso 14, ukankchixay aka último qhip qhipa iglesia jichhür tiemposa, jichhüru, jichhüru. ¿Ya? Akanx siwa, escribe al ángel de la iglesia en Laodicea. Aquí dice el amén, amén, yast tukuyäxiwa, el testigo fiel y verdadero, el principio de la creación de Dios. Kamsis versículos 15. Yo conozco tus obras, que ni eres frío ni caliente. Ojalá fueses frío o caliente. Diosax yatiwa, nayax yat uñt'twa, ni uñt'uktas, ni thayaktas. Mä llaphi creyentekitaw, mä llaphi iglesiakitaw. O, Diosax akax jutaskiw kunjamas katjistani. Pero aka estadoru, aka tiempon iglesianakax purxi, creyentenakax purxi, ni junt'ukis, ni thayakis, jan ukasti llaphi, llaphi. Akan Diosax siw, ojalá fueses frío o caliente. Verso 16, mas porque eres tibio y no frío ni caliente, te vomitaré de mi boca. Janiw jumax ni católicojamäktas, católico romano, paganjamäktas, ni creyentjamäkaraktas, janiw uñt'uktat ni thayäktas. Jumax llaphi, llaphi. Llaphitam layku nayax lakaxat waq'axnukum siw akan Diosan arupax. Wali fuertexaya, jisa. Verso 17 saskakiwa: Porque tú dices, yo soy rico, estoy enriquecido y no tengo necesidad de ninguna cosa. Y no conoces que tú eres un cuitado, miserable, pobre, ciego y desnudo. Gloria al Señor. O jumaxstapï, nax wali yatiñanit, nax wali qamirit, taqi kuna utjit, wali qamiritan sasaw si jichhürux waljaninak, iglesianak, creyentenak. Pero Diosax siwa, jumax mä miserabletaw, jumax mä juykhütaw, mä pobre. Kunja llakiskayas. Kunja llakiskayas. Jis, janchin qamirispaw, janchin taqi kunanispaw. Ukampis, ajayunsti janiw kunas utjkiti. Jupanakax q'alalupxiw, pobre. Ya, ukxaruxa juykhu. Kunja llakiskayas. Munat jila, munat kullaka. Wali qhulu, wali duru Diosan arupax, pero sin embargo, ukhamaw Diosan arunakapax qillqt'ata, aka Laodicea, aka tukuy tiempon, jichhürux saraksnaw jiwasax, aka qillqatanakax jichhüru phuqhasi, hoy se ha cumplido estas escrituras en vuestros oídos. Munata radio isch'ukiri, munata jila kullaka. Aka Apocalipsis capítulos 3, versículos 14, edad de Laodicea. Aka qillqatanakax kuntix akanski juykhütaw, q'alalataw, miserable, pobre. Jichhüru aka qillqatanakax phuqhasi. Jichhüru phuqhasi, jinchunakasana. Munat jila, munat kullaka, jumax nigaskamsa, janiw ukhamäkit saskamsa, janiw ukham yatichapkitut nanakarux saskamsa, pero sin embargo, aka tiemponaw phuqhasi. Cristo tiemponx kunjams qillqatanakax phuqhasinxa, ukhamarakiw jichhürux phuqhasi aka qillqatanakax. Jisa, munat jila, munat kullaka. Diosay bendispan, uranakaw saranti, pero muntan aka alwatanx Diosarux yupayst'añarak mä q'uchumpi, niyaw ukatx tukuyarakiñäni. Atención uskt'am, Diosar yupayst'awañän mä q'uchumpi aka radiotpacha. Gloria al Señor. ¿Quieres ver a tu Señor? Él viene pronto a redimir a sus hijos, a su pueblo, a su esposa de este mundo de esclavitud. Estemos listos y preparados con la palabra de Dios para escuchar su llamado. La gran voz de trompeta ya sonó al oído de los creyentes genuinos al amanecer de un nuevo día. Esté preparado al glorioso reino milenial. ¿Quieres ver a tu Señor? Viene ya. Cristo nuestro Redentor viene ya. Andas en la santidad, confiando en su bondad. Andas en la luz y orar, viene ya, viene ya el Señor. Oh, qué rapto cuando Él venga, listo está. Nada puede comparar con la gloria que ha de dar. Cuando lo hemos de encontrar, viene ya. Mantengámonos en ayuno y oración, velando sin cesar al esposo que ha de venir por su esposa. Estemos firmes en el Señor como un soldado de Cristo, entrenados con la palabra de Dios. Abra su mente, mi hermano y hermana. Permite que la palabra entre en su corazón y entonces camina con la palabra como un soldado ungido de la cruz. ¿Quieres tú orando estar? Viene ya. Y velando sin cesar viene ya. Satisfecho gozarás al venir el Rey de paz. Es que esposa tú serás, viene ya, viene ya el Señor. Oh, qué rapto cuando Él venga, listo está. Nada puede comparar con la gloria que ha de dar. Cuando lo hemos de encontrar, viene ya, viene ya el Señor. Oh, qué rapto cuando Él venga, listo está. Nada puede comparar con la gloria que ha de dar. Cuando lo hemos de encontrar, viene ya. Recuerde lo que Dios dice: "Yo soy tu Dios. Ven, ven conmigo, vive conmigo, trabaja conmigo, estudia conmigo y haz todo lo que tienes que hacer conmigo, todo te saldrá bien. Porque el que está en ti es mayor que el que está en este mundo". Palabra de Dios. Gloria a Dios, kunja kusisiñas, uka q'uchu, uka q'uchu q'ucht'añax, ist'añas. Jisa, jutaskiw, jutaskiw, viene ya, khitis jutaski, esposow jutaski, khitis esposox, Señor Jesucristo. Jisa, Señor Jesucristo. Diosan wawanakapax, Diosan wilapampi alata creyentenakax, Jesucriston esposapätanwa, Jesucriston iglesiapa, Criston noviapa. Jisa, ukham siw qillqatanakax, jumax liyt'am, Mateo capítulo 25, ukan parlchistu 10, 10 casarasir tawaqunakata. Jisa, phishqaniw chiqpachas prepart'atäna, phishqanisti janiw preparatäkänti, jupanakax suyaskataynaw esposoru. O, kunas ukax mä parábola, mä uñtasiwi. Waljaniw jan entiendkiti, waljaniw jan amuykiti. Ukampisa, jichhürux jiwasax sisnawa, jichhüruw phuqasi uka qillqatanakax. Mateos 25, 10 virgenanakat. Jichhüruw phuqas uka qillqatanakax, chika arumarjamaw Diosax aka tiempon art'ani. Ukatwa aka radio tuqix p'iqincht'äwipax sata, markaxa mistsunxam. Kawkhar misttañasas, Diosan arupar misttañasaw, Diosan arupar. Ya, taqi costumbres, taqi jaqin kamachinakapata, taqi fuera de la Biblia, kawkhans khitis parli yatich, taqi ukanakat misttañasaw, Diosan aruparu. Ukham siw qillqatanakax. Apocalipsis 18:4. Ukan siwa, salid pueblo mío, markax mistunxam siwa. Munat amigo, munat jila, munat kullaka, amuythapisim, amuythapisim, Diosaw jutaski, kunjamati uka q'uch ist'atanxa, viene ya, viene ya. Jisa, kunjamak katkätam, kunjamak katkistani. Ukampis Diosax jumarux parlasinktam aka alwatanxa, aka radio tuqi, aka qullan arunaka, kuntix Diosax aka tiempon apani. Khitanitap tuqi uka qillqatanakaw qhanañchasktan, parlasktan, aka último mensaje, aka Laodicea, o aka llaphi tiempuru, llaphi tiempuru, porque janiw junt'uktasa, ni thayäktasa, siw qillqatax. Jisa, totalmente tibio, llaphi. Ve, kunja llakiskayas. Ukat sistanxa, aka radiotpacha, taqi aymar laxra parlt'asir creyentenakaru, jichhüru aka qillqatanakax phuqasi. Jisa. Kunapachatix aka arunakat parltanxa, khä Cristo tiemponjamarakiw wal colerasipxi, wal q'apisipxi, kunki ukham parlani, kawkhat jupax apsu uka arunaka, janiw ukham jiwasax doctrinasax ukäkiti. Jisa, Cristo tiempon ukhamarakiw wal colerasipxän, kunapachatix Cristox identificasin qillqatampi. Jupax säna, qullan ajayuw nayaxanki, nax khitanitätwa, nayax apantwa machaq yatiyäwi, evangelio glorioso. O, jupanakax janiw aceptañ munapkänti, ukax yaqha yatichäwiw, ukax yaqhaw, janiw jiwasax ukham yatktanti. Ukat q'aphisipxän, ukat Diosarux wayunukupxi. O uka qullu patat jaquntañ munapxi, jiwayañ munapxi. Kunja llakiskayas, uka pachpa historiaw repetisiski aka tiemponxa, aka tukuy tiempon. Munat jila, munat kullaka, jumax amuythapisim. Jumaxa Diosan arupar mantxam, jan llaphi tukuwayamti, jan ukax junt'utatxam, junt'utatxam. Aka Diosan arupampi, aka Diosan arupaw qullan ajayux, aka aruw Jesucristox, wiñay jakañ churiri. Jisa. Ukatwa parlt'asisktanx uka tema, uka p'iqincht'äwi: "Hoy se ha cumplido estas escrituras en vuestros oídos". Jichhüru aka qillqatanakax phuqasi, jumanakan nayraqatamana, jumanakan jinchumana. Pero waljaninakaw jan entiendkiti, waljaninakaw jan munkit ist'aña. Waljaninakaw si, o ukax yaqhaw, yaqhaw ukax, yaqha yatichäwiw, mayjaw. Janiw, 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 jiwasax parlasktan, kuntix qillqatak, kuntix profecianakax qillqatak, aka tukuy tiempotaki, ukwa jiwasax arsusktanxa, ukwa qhanañchasktan. Khitinakatix ajllitaki, jupanakatakiw aka arunakax, jupanakaw ist'apxan, jupanakaw kusisin, jupanakaw katuqani, jupanakaw Cristor jist'arani, porque aka tiempon Diosax liqt'aski todavía. Punkun anqäxatjam Diosax liqt'aski, khititix jist'aran, nayax manta, ukat jupampiw manq'asï siwa. Yo cenaré con él, jayp'u manq'a, tarde manq'a. May kutimp sañän, janiw akax desayunökit, janiw akax almuerzökit, akaxa cena, cena. Akaxiw jayp'u manq'a, último manq'äwi. Antes del arrebatamiento, janir arrebatamiento, rapto utjkipana, Diosax todavía punkun liq'iski, khititix llawirani, nayax jupampiw manq'asï. Kuns Diosax manq'asini, Diosan manq'apax arunakapawa. Aka glorioso evangelio. Aka tiempuna, aka yatiyäwi, último mensaje. Jisa. Jichhüru aka qillqatanakax phuqhasi, munat jila, munat kullaka. Amuythapisim. Jumax liyt'asim Santa Biblia, ukankaskiw Diosan arunakapax. Janiw nayax yaqha Bibliat apankti, janiw yaqha Bibliax utjkiti, mayaki Bibliaxa. Solamente aka Biblianx imantatawa, pero uka imantatan qhanañchuta urunakanwa jakasxtan jichhürux. Entonces wakisiw p'arxtañasa, wakisiw p'arxtañasa. Ukhamasti munat jilanaka, munat kullakanaka, aka ukhamaw parlt'aniwayapxsmaxa, aka qullan arunaka. Sitix todavía Diosax permitistani, jutir programan juk'amp parlt'askañäni, porque utjiwa walja, walja qillqatanaka, kawkïr qillqatanakatix aka tiemponx phuqhasi. Jay ukatwa aka radiotpacha jiwasax repetiñäni. May kutimpi kuntix Señor Jesucristox khä tiempon sawaykäna: "Hoy se ha cumplido estas escrituras en vuestros oídos". Jichhüru aka qillqatanakax phuqhasi jumanak nayraqatana. Bueno, colerasirix colerasiniw, q'aphisirix q'aphisiniw, jan munkchix janiw munkanit, pero aka arunakaxa ajllitanakatakiw, jupanakaw kusisini, jupanakaw k'uchisini, jupanakaw juk'ampi thaqtani, jupanakaw juk'amp awtjayasini. Jisa, Cristo tiempons utjapunirakïnwa, awtjatanakax, pharjatanakax, ukanakaskänwa Pedro, Juan, Jacobo, Bartolomé, ve, jupanakaskänwa. Jupanakaskänwa como Simeón, como Ana, como María Magdalena, Susana, Juana, uka warminaka, como kawkïritixa jisk'a jisk'atañ jaqin kamsatän supaxa, Zaqueo, Zaqueo, ve, jupanakaw ajllitan uka tiempon, jupanakaw katuqan, jupanakaw kusisiñampi, o katuqapxän Cristoru. Uka pachpa ajllitanakax sapa tiempon utji, sapa edadana. Y aka tiempons utjarakiw uka pachpa ajllitanakaxa, jupanakatakiw aka Diosan arunakapax, mayninakasti colerasipxaniw, q'aphisipxaniw. Ve, khitinakatix aka arunak arski, ukanakarus inas arkanaqapchini. Jisa, ukampisa, Diosan arunakapax arsutañapaw, parlatañapaw, ukwa apasinktan taqi aymar markataki Diosan arunakapa. Ukhamasti, Diosax bendispanaya, munat amigonaka, munat jilatanaka, walik jumax ist'awayta, jutirins suyt'askakim, y domingo willkta qhantatix repitt'ataskaniw aka pachpa arsut arunakaxa. Jumanakan jilatam hermano Lino, saniwayapxsmawa jutir programkamay. Diosampiki, mä suma urukïpanaya, aka semanax Cristompi qamasiwayañäni. Kawkïr qillqatanakatix liyt'astan, jumax uñakipam utaman mayampis mayampisa liyt'asim. Dios bendispan. Diosampikiya, Jutir programkama, Dios mediante. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.